আমরা আজকে কানন কতাপাড়া, এটা blue resettlement centre এবং এখানটায় 500 ফ্যামিলির মধ্যে 363 পরিবার তিপ্রা মথায় যোগদান করেছেন। 1250-রও বেশি ভোটার আজকে আমাদের মধ্যে সামিল হয়েছে। ওনাদের একটাই দাবি যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে আমাদের পেতেই হবে এবং এটাকে আমরা সমর্থন করি। বুবাগ্রার নেতৃত্বে যতদিন পর্যন্ত গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হবে না, আমাদের সাথে ওনারা সংগ্রাম চালিয়ে যাবে। ধন্যবাদ। Tini chwng oro Kanan Kotapara o achukjak, bwchalaijak. Khub kaham program wngkha. 363 families tini join khlaikha Tipra Motha o. Chini takhuk song oro bwchalaijak hai se. Camp leader rok tongo, cherai rok, bwrwi rok, bukhuk song bwswk kaham khlai tini oro program khaikha. I'm really proud of them. Mizoram ni borokno bui phaio hino, kintu they were from Tripura. Tripura ni huk tangwi chate chate Mizoram sogwikha, taoisa hao kiphilwi phaikha. Ebong borokni kwbangma santhai manthai tongo. Huk tang chanani jaga rok oro kwrwi. Chwng Tipra Mothani tini team of MLAs oro phaijak. Eight MLAs tini uposthit tongo oro. Chini MLAs rok chwng borok kok khnakha. Borokni 2 bochor financial grant central government je support ri thangmani, bo bai sufficient ya. Borokni 2 bochor pore mai chajaknani kuno bebosta kwrwi. Bini bagwi chwng team of MLAs in the coming assembly session Bru resettlement no twi chwng kok tisanai, central government, state government bai bo chwng kok salainai, ebong o 1250 je voter phainai takhuk tei bukhuk chwngno chwng Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi chwng borokno lamjak sogo, jotono belai belai. Abono kok swngnai. Kaham, jotono khulumkha. Tini o chini Kanan tao Tipra Mothani wngya chwng bai malai phaimo. Chini Isor keha chwngno twi temo kaham bai khiye. Bo saha Mizoram chwngno chwng phaimo tei bosi kholpe tham 23 bosor ka tongmo chini ba o maha unoti kwrwi khiye. Chwng bo saha dukho kosto sasti kolomki klai tongmano. To bo se chwngno ju Mizoram thang di ha o chini bo sasti kosto bai khe chwng rok phai khiye. Chwng tre ha Mizoram o pherogwi thang ya. Chwng ro ani rok se chwng tongmaya mane twi the okma khe jaga maya wng se chwng khe chati chati se paima thango chini chwng chwng. Akhen mano, November 4 tarik yo de ang pregnancy arphuh thamya kintu ang thani tham chuo. Akhung ye chwng mai machiya wng ye road block khe bo keha ni pho chwng le help maya, keha ni pho chwng le madad maya mane chini Bubagra chini bagwi Isor de khe chwng ma tongo. Bong thang ye aini pocket ni rang bai pho jang no ha pai ye ro twinai himo bai se chwng ro ma tongmi tini sal sok phai riye bongno Isor bai ba ma tong bethai khakchang ma tongo. Chwng le maha pho ro Tripura ni phung ya Mizoram phung ya khe chwngno le noi te ang bro se mane vote le chwng Mizoram se riphi ma tong. Maha pho chini document kwrwi. Ro o chwng phai no jaga nukthai mukthai, nukthai sa su khe bo chwngno 40 foot bai 30 foot khe bo suchora pho chwng bom thai bai ha. Akhe ST PRTC ration card ai voter I card pho chwng India ni nagorik wngmo de bo ma ri phaijaha. Amo ye chwng joto no khakchango, arphuh chini Bubagra no belai khe ang khakchang khuo, bethak khe khakchango. Mane tabuk pho chwngno le ro o school ri hane government school he o. Joto parents rok no sungnai di chwng le monthly fee ma rio bokong. Hingke chwng 2 bosor le gani ha current maya kaham khe. Je mainai se nuk bai nuk huilai ma tongo takhuk rok. Hingke twi pho chwngno jan jan no ri ya kho. Ar khe wng tongma ye lama pho no nuk khna. Joto no sir song em song no nuk khna. Ar khe wng tongma ye chwngno jai khe ri phai ni wngthok. Mane chwngno BJP o thang ya khe mungha se chwngno mai panda thuk panda rega makmi pho riya ya o. Bo bak bui de kok phi de. Chwng le je thing thang phano chin mai ma le me ne. Je party o chwng thang pho chin mai ma no mai ri ni wngthok. Hingkhe ma sir sai si ba ma pho chwngno mairum talboi mai di no ri ni wngthok. 3-4 mas ya khe chwngno ma sir sai si ba ma mas keha ni da ri ya takhuk rok. Ar pho se chwngno le tal tham ta brwi se riyan se tal baka thang pho tahan se ria o. Amo no mairung no le talboi ria dui no rang pho no mairung bai ba. Mairung bai ba ano rang pho rini wngthok. Joto no ang khakchang ha, bo sai, sai. Nini bumung tamo? Khe ai bini no kok. Tini bo joining program o mtwi mtwi party no yakarwi tini bo Tipra Motha. Chini moha party pho chulek baya kuchung khakchangye chwngno nangkhuknai no se jeni se chwng khaphango kwlai khauya. Bo laithani MLA vote nungne borok pho chwngle thik khe nokha tal tham prathona ma khe o bin ba o. Thik khe prathona ma khe o bubagra bai ma ho malai mchuo. Bung chwngno nangkhukmang ba ye. Betha khe khakchango. Bung se chwngno, bini bung yachakmo bai cha ya, ya, kwrwng ha party pho chwng join khe ya. Taung chini. Okay, hambai. Thank you.